Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Santi at taga Nueva Vizcaya. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan amin at taga Cordon, Isabela, ng runa di Tapurok 4 Gayong, ni Nanay Betty Melchor, kakabsat kan kakaanakak, from Greg Melchor ti Montreal, Canada. Ma'am Jessica Baroga ti Bataan, Buboy Abad ti Makati, Dinansa Mojo ti Madela Quirino, kan amin at taga Purok Liwanag Liwayway Difon, Datatog Hidalgo ti Patol Santiago from Alvino B. Sena. Alonso Maliaga Tanyesa family from Cuse Maliaga Alamo ti Apari Cagayan. Rumbawa ang Batali family, Tatang Jelly, Nazarene Angela can Armel from Melanie Rumbawa. Shaina Edwin, Abigail Mang Kevin, Gabriel can Art from Shaimi Rose Ayon. Amin at taga Rosario Cavite from Elizabeth Mauricio. Shout out pa kada Grace Sales, Joy Obra, Nightmare of Sam, Donna Cheese, kan Jasmine Rivera. Aquino family ti Natividad Pangasinan, Ganuelas family ti Bacnotan La Union from Gigi Ganuelas. Samson Galakan alias Lapida, Brian Angala alias Calbo from Aleli Liling Apolonio. Amin at taga Claveria Cagayan from Rogelio Pedronan. Shout out kada Nuvelin Taberna,
Moon Sonata, Lynn Tolosa, Zenny, Roda M. Ramos, kan Chinky Michael. Amin akaubraan mi dito'y Tablak, Candon City from Thor Alvic Gakula, Auntie Carmen, Silen, Uncle Terio, Auntie Ising, Lizelle, Linlin Aligam from Jerwin Santos. Libed kan Domingo family, Dakimi kan Dan Domingo ti Barangay Ricos, Umingan, Pangasinan from Dan Cheryl. Shout out kada Venus Hovelianos, Virgilio Salem, Cherry Antinay, Mutyas Vlog kan Lolita Maganay. Oscar La Peña kan Edgar Rulian ti Binalunan, Pangasinan from Leonora Bautista. Reynaldo Jose, Nanay Consing Dulay, Veronica Dulay ti Singapore from Josephine Jose. Daenerys Shelano Dinero, Villanueva family ti Pagrangayan Ramon Isabela from John Mark Dinero. Lynn Cortina, Inang Karing Canseco ti Talang Baggaw, kan amin at taga Zone 1 from Nining. Shout out pa kada Moises Tamag, Manuel Angeles, Jessica May Troy, Melody Tukdaden, Baguio Girl, Liza Duldulaw, Erma Lawagan, kan Eileen Teruel. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Santi. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan kadagiti dumdumngag kan aminen anaayat amang tartarabay iti programa yo. Sapay kumata kanayon nga adda kayo iti nasaya at akasasaad, tapno agtultuloy ti ingkay panangidrama, kadagiti agduduma apadas a maipatpatulod kada kayo. Ilingad naklaangan man ang itinagan Santi taga Nueva Vizcaya. Baruak pailaang nga aging ga ita. Katadamat padas ko akayat ko a maidrama, bareng makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Nalabit nga adan kapada ti pakasaritaak nga inak ibuksilan, nga mamatiak nga adu tinagdumaan dagiti paspasamak nga inak ilanad. Katapno na sayod ti amin, rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay. Nay, sardaman anak ko, kadigdigos mo mag. Apay, ada pa panam? O gali ti baro ananang, mapanmanen umarog. Da kayo kit dimit. Anya, mapan ka manun agaram. Ay na anak ko, manon a babae ti pinagsangit mo. Di ka kadipay lagnakam. Ni, apay basol kong arod no nainlab daw na kanyak nanang. Dahita ti mangipanaknak anataar ti anak yaw. Kasano adi mo basol ako nam, katno si ka tinagaram kadakwada. Iso nga ekspektaran da nga ayatem itinapudno no asino man dayta nagdatunam. Nanang. Ngam sabali ti aramin mo anak ko. No na umaamon di tao, basta ikulasay mulatan akaslaawan anyaman na. Siyempre nanang, birugak mo atay kapkap na kak. Alangan mo't nga ikasar ko jay jak matay ayatayin. Katapay nga rod nga inaram mo, no di mo mo't gayam kapkap na kan. Nagadula kita sa lodsod yun na yan nanang. Basta, orayin nyo, tanong nasaraka kung ti babae kapkap na kak. Iyawid kunton dito'y balay. Adalaman ti rabi ng awan pa'y tayo na laing nga anak mo sa lumay. Hay na, ay sakit ti ulok at talaga ni Sante Poldo. Di mo't lagna ka man, idinto ta manayunan a manayunan ti edad na. Apay manan aya, kan napanan na manan. Napan ka no nga rod agaram. Manan?
Manun ababalasang ti inaram na ngam dinan kayat basta ikulasay na latan nida. Garod kastay anak ni Kakaduro. Inaram na, nang namnama jay balasa nga iso ti kalay sana. Pagamunta, di nabot kayatan. Anya kamin ayat ti berberoken na iti may sa ababae. Enton kwa nakasarak lakat ngarod iti kogangay. Kaasay dagiti babae apang namnamaan na. Aguray da iti awan. Kita niya ngarod nga iti mabalinta sa lumay. Adamat na iti husto nga edad. Saan amasapol abang bantayan ta? Ala, ikararag talaang nasapay ko ma. Tamasarakan ng ti babae akap-kap na kan na. Tapno agsardeng meten ti kinaloko na, puldaw. Agi amanak ta pinatgam ti awis ko manganta dito restaurant minda. Apay kit din na saan ngay, kat saan ka matadaka sa tao. Talaga nasing petak. Mabayinak mo ta sumango kung nagdaton kan ka loko ak. Amok day ta, iso nga rod ka kasi murot kan ka. Naimbaglangan minda. Ay, wan gayam. Aksarsarita tapay lang Bayat nga orayin ta tinordar tama kan. Sige no isuti ko nam. Amo minda. Itakla nga nakakita kan nakamamoy di balasang akaskan ka. Nakaumma ka. Nakasimsimple ka babae. Saan nakaskadag iti daddo malita, asosyalera da. May mayat matlaang ti simple. Sabali nga minan dagiti babalasang itaapanawan. Moderno dalauna yan. Kat jak kayat ti kasjay. Kaano ngay ngaklo nung pidardarirag kong ayat, minda? Apay, agganat kan? Di kan makauray? Sige, no, saanan? Nawaya kan agsapol iti sabali nga armam. Ay, saan aminda? Si kangarod ti kayat ko. Kas nakon, jak kayat dagiti sosyalera a babae. Kayat ko di kasken kakauma. Sige no, makauray ka lakit di nasayaat. Saan kumapay nga itatipan ang aklon ko kan ka? Saan agaputa si murotak kan kakat kayat kan? Sige, nakasaganak nga aguray minda. Oray kasanupay kabayag. Ano nga iti resulta tinapan na midira ba santay? Kung naninanang mo anapan ka kanumanan nagaram. Wantatang, kat nakita kong tay babae kap-kap na kak. Nagpintas a babae tatang, kan nakaumapay. Apaw, no agsasao ka, kaslag paypaysaw. Ngaminton madamdama, sabalin tumanan, ti kayat mo. Sabali da ito yung tatang. Talaga kayat kon nga sawaan ni Minda. Nagsimple nga min a babae. Saan nakas kadagiti daduma dita ababalasang. Ay katsapay la kumaat. Agpay sunday ta nga ibagbagam anak ko. Natitilingan tila payag mi kaninanang mo kadagiti ibagbagam asaan nga no. Maipapan kadagiti babae nga armam.
Apay sermonan dagiti dadakkel ko, gapu iti panagaram ko manang Emmy. Saan na pa nang bagkat iti bukod ko atugaw, ngam talaga ngamin anatarakiak, kas ibagbaga dagiti makaamam mo kanyak, iso ang nagbalinak a playboy manang. Agsusukot tinagbalin a nobyak iti kalabas, ket no adadyak nagustuhan wenno na umaakon, basta isinaklatan nga awan gapgapuna. Iso day tati kanayon ko apakaungungtan kadagiti dadakkel ko, nang runa no madamag dati inaramid ko kadagiti nagbalin a nobyak. Nipay nanang kon ti maganatan nga agsimpaak kanon, tapno agtalnamot ten ti lubong ko. Banag nga ingkat katawak laeng manang. Agingga nga adda babae an amammok, nakapimpintas ken nakaememma. Jakman amo no apay akasla nagayuma akmanang, tadyak meten kayat ama isina iti imatang ko. Nagdato nakngarod ken kuana. Naibagak iti bagik nga ison ti babae nga inak idatag iti altar. Iso ang magagaran meten dananang ken tatang ko. Badlaw ko akadayon ka naragsak anak ko. Ken adadumot ten ti gundaway nga adda kalaeng dito'y balay. Ape amas tao kay nanang. Di mat kasto iti kayat yo? Jay saan ako nakas idea kanayon amapan makiday ti tagdoduma babae? Iso nga road, abas-mas daaw kami iti amam. Saan na yan ay bagak kada kayon anasaraka kung ti babae kayat kung ay kalaysa? Ay katayan na nga rodan ngay. Di mo ba't iyam-am mo ka na kami kan di tatang mo? Di nakpay nga rod inaklon nanang. Ang mo kailan? Makaurayak, basta kaya tinak. Nagsaya atan ngay, no talaga nagbalbaliw kan anak ko. Kat orayam no kaano nga aklunan na ka. Talaga, maisupadi siguro kadagiti naglabas anubyam day nga ibagbagam. Saan akas kadagiti daduma ang nagbiit mo ang napasungbat? Wan nga rod nanang. Talaga ngamin ang nakaemakan nakapinpintas. Ang mga no agpilpili mo't kada kayo nga agrayo kan kwa na. Ay, agsingsingpot ka, tapno si katipilyan na anak ko. Katkasta mo aramida kitan nanang. Kaya't ko panagnakan kan kwa na at talaga anapudno ti ayat nga itatdaton ko. Sapay ko mga road ta si katipilyan na anak ko. Panahon mo ten tapno agsimpakan, kat mangbukal kan iti bukod mo a pamilya. Agyaman ak tayo manugot kang agpasyar tayo taminda. Pasensya kan naon oras ko kadagiti kalabas. Ado ngamin ti aramidak iti balay mi. Di mo tumot ngamin kaya tapasyaran kalaangan iti balayo. Sana bale, makapasyar kan tumatlaangan ijay iti mabiit. Sapay la ko ma. Magagaran ak mo na makamam mo kadagiti dadakkel mo. Tapno di da ibaga, nga iti laang ruwar ti pagdatdatunakan ka. Santi. Anya ngay minda, ada ka di mo't lanamnamakan ka. Nabayag mo tan nga gar-aramak. Awan mo siguro ti may bagam, tanagurayak iti nabayag, tapno maamwak, no adamot lanamnamakan ka. Apay, talaga magagaran kan ang mga mo iti sungbat ko kan ka? Wan minda, talaga ngamin nga ayatan ka. Kat naklunan nak, ikalay sa kan adagos. Kalay sa adagos? Ay na, ado pa iti saan mo nga amo maipapankanyak, Santi. Saanan nga importante no anyaman dagita. Tinapatag, ay ayatan ka. Kat nakasaganak ang mga ikalay sa kan ka itanyaman nga oras. Agyamanak, tasimang bay ka iti biyag ko, Santi. Kinagpay suna.
Idi pa'y nga, damot marikrik nakparakan ka. Ha? Mabuta nga kami na sumrek manan iti may sa relasyon. Ni, anya ko matipagbot ngam. Sa anak akas kadagiti daddo maalalaki dita, akabailan da alukwen ti babae. Sapay ko mataagpay so dagita nga ibagbagam Santi. O sige, aklunak nga rudan ti panagayat mo. Agpaiso, Minda? Juan Santi, ay ayatan ka mat. Oh, agyaman ak Minda. Ay ayatan ka unay-unay. Tikayat ko. Apaman amamamok dagiti dadakkel mo. Kiddawak ton ti pamalubos da. Tapno ikasarkan iti mabiit. Nanang, ada na pintas nga ipadamag ko kada kayo. Nay. Dayta ka diti makagapaw. No, apay akas taunay tiragsak mo asim mangput anak ko. Wan nanang, agayan ayat kami kiniminda. Inaklon nan di panagayat ko. Ha, agpaiso. Ay na, kamaudyanan na. Inaklon na kamutlaangan tinabayagan nga inururay mo anak ko. Wan nanang, kasi tinakunakon kada kayo. Talaga ni Minda ti kayat kong ay kalaysa. Adanton manugang yo. Sapay ko mga rod, ta saanen ang mapaw anak ko. Saanen nanang? Katagsagana kayo. Tapaman niyam amunak ni Minda kadagiti dadakkel na. Kiddawukod ti pamalubos da, tapno ikasarkon ta anak da. Wun anak ko, di kagdanag, supurtaran da ka. Itapay, kalpasan dagiti paspasabak iti kalabas. Nabinpinsa na nagbaliw ka, kat nasara ka maunti babae nga asawaam. Podno day tananang. Ibagayon to day takan ni tatang iton sumangpet. Sigurado ang maragsakan tumot ni tatang. Anya na pintas adamag ako na ang nga ibagam sa lumay. Maipapan ka ni Sante, lakay. Inaklon ka daw, jay babae nga ararman na. Adan nobya na. Manan, mamangan no kastumot lay ti sigod day jay bakay. Ay saan lakay? Nadlaw ko adisidido di anak mo, amang ikalay sa iji agnagan iti Minda. Talaga kano anasarakan nan, tikap-kap na kan na babae. Ay kayaman pa'y apo ata nagbaliw mo't laigay. Awan ton ti parikot na may papankan kuana no pudno ti ibagbaga na ang mga sawan. Kas makita kat seryoso di anak talakay. Iso nga ron apagsagsaganain na tan, ta mga sawan to kanon. Ay katambumlatan na. Masapul at tumulong ta iti gastos iti panagkalaysada, tadata tinalalakyan. Agkatwan masapul a suportaran ta ti anak ta sa lumay. Nakasagana ka din ang makiamam mo kadagiti dadakkel ko, Santi? Nabayagan Minda. Amumot nga edipay akayat ko ida makita. Ken nuwan gayam. Kalpasan na mamamok dagiti dadakkel mo. Sikamot ti amamok kadananang kantatang ko. Agpaiso? Ay na, magagaran at paikit din ang makakita kadakwada. Sana bale, tadandanin Minda. Unahin tapay ti mapan ti lugaryo. Pasensya amton, noon niya ti madanon mo ijay Saan kami abak ng Santi? Nakurapay kami laang. Isungarod nga inka gumaak ti nagbiro kiti trabaho iti sabali a lugar.
tapno masuportarak ida iji balay. Awan terong ba nga pagnanagam. Bilibak nga rod kan ka. Ta kinabalam ti nagtrabaho iti sa bala lugar. Adon tinapna pa nakalugar. Kan adong matan at trabaho tinastrik ko. Di mat nagtrabaho ka pa ako na medyo Manila. Uwan, nagtrabaho ak mat ijay. Naimbag nga rod ta, naamamok ti kalugaran nyo ang nagtrabaho mo't lang iti nagtrabaho ak iti Manila. Iso tinangikuyog kanyak dito'y lugar yo. Sana bale. Ta apama na makapagkalay sa ta. Siyak tuntag trabaho para kadata. Ken tulungan tanto dagiti dadakkel mo. Agyaman nak, talaga parabor na ka ti Diyos kanyak. Amok nga agbaliw ton tibiyag ko, inton makapagkalay satan. Kalpasan, tinaunday mo't apanawan, apanagdaton ko kaniminda, inaklon na matlaangan ti ayat ko manang Emmy. Kinapudno na, isu ti kabayagan nga inaram ko, ngamjak ingkan kano, ta desidido ak nga isun ti babae akayat ko nga ikalaysa. Ultimo dagiti dadakkel ko, nasdaaw da itinadlaw da apanagbaliw ko. Para mat kanyak, day talaang tiwagas nga amok, tapno maipanagnak ko kadakwada anapudnuak iti araramidek, nang runa ti imbagak kadakwada anasaraka kon ti babae akapkap nakak. Naglabas nga rod ti aldaw, imanugot matlaangan ni Minda ayam amunak kadagiti dadakkel na. Napalaos nga rod ti ragsak ko, manang. Itakadan ti ipapanyo ti lugar ti kaayan ayat mao sante. Wan tatang, dagasat lang ni Minday ti pagababangan na. Mapan kaminton. Magandad kayo ti panagbiyahe o anak kaw. Ayun gayam, agawid ka kadimotlaan. Tsaka mo tatang, agbati nga min ni Minday jay, ta nakabakasyon iti trabaho na. Makitan to no kasano. Magano paturugan da kanton ijay anak. Narigat no agsubli ka mutlada agaws. Makabanog sa mutagbiyahe. Sa bagay. Kaya na mga nukurang agpaiso ti may isang aldaw tapno mamaam mo kaamin ti kabagyan na iji lugar da. Lalaingom nga rod ti makisango kadakwada anak ko. Paliiwom mo't ati pamilya apaka ikamaangam. Wan tatang, di kay kadagdanag. Siyak ti makaam mo. Sige nga rod tatang, mapanakon. Ibagayon tulatan ka ni nanang ang nagbiyahe kamin. Wen, sante! Tarabayan na kayo ti Diyos! Onya Minda, nakasagana kan? Wan Santi, nga mabalin ka di ado magasta pa yung aggatang iti pasarabok iji balay? Uwan ha, nakababayin mo't na ima-ima ka sumangbay iji balay yo. Anya ka diti kahit magatangan ta? Para kadatatang kan nanang, kan... para siguro ka dagiti kakaanakam. Ha? Sige, mapantang arudan. Tapno masapat amot lang ang makadanon iti lugar yo. Sige. Mapantangaro din, Santi.
Ay na, pasensya kan Santi. Saan tamutan anadanon diti balay da tatang kan nanang. Ada ka nubiit na pananda ko na ni ulitag ko di tabangir. Okay laeng. Orayin talatay dan ha. Nagpintas gayan diti lugar iyo. Simple nga makayayo ti buya taglawlaw. Napariir ngamin dito'y sangot ti balay. Iso akay kayat mi ti agdudupong dito'y. No kasta nga agkikita kami nga agkakabagyan. Mami! Mami! Ne, ada kayo matgaya man. Husto di ko na ni Uncle nga ada kayo di ayan daan tiyo Alea. Naimbag ta nakawit ka, Mami. Husto gayam di ko na ni Lolay di Kalman. Sumangpat ka ita, Mami. O ala, agmano kayo ka ni Tito yu Asanti. Agmano kami, Tito. Agmano kami, Tito. Isuda ka di dagiti kakaanak kamin da. Nagsayatan, ta Mami pa'y gayam ti awag daken ka. Talaga mo't Mami, mini Mami, Tito. Sige anak ko. Mapan kayo pa'y agay-ayam. Ayaban kayon to inton sa mangpot da lolo yo. Wan, Mami. Sige, Mami. Mekan. Minda. Dayto di kun kunakan kay di Santi. Adinak pa'y unay am-am mo. Ngamjak na ibuksilanan. Tako na mo't asaan napatagkan ka no anyaman dayto eh. Anya ti kayat mo asawan, Minda. Anak ko dagiti ubing anakitam itay Santi. Anya? Kasano napasamak dayta? Saan ay abalasang ka, Minda? Wan, ngamada anak ko. Anya? Nasikuganak idi nagtrabaho ak ije Manila. Inalilaw nak tinagbalin aka relasyon ko ijay. Inyawid ko ti anak ko ditoy. Kat napanak nagtrabaho iti sa bali a lugar. Nagayatak manan. Kat ti may kadwa nga anak ko tinagbalin abungan na. Ngam, kaskas di nga awan gasat ko kan ayat. Kayat mo asawan. Agduma ti ama dagiti duwa nga anak mo. Uwan, Santi. Sapay na ko ma. Tasaan ka nga agbabawi iti pan nakirelasyon mo kanyak. Saan? Saan to, Apolos, Minda? Nay, kunak man nung maturog ka iti lugar ti kaayan ayat mo, santay. Huwag ka raw. Rabi iuna yan. Apay nagawid ka pa'y laang. Nanang, tatang. Apay akasta tila nga managawid anak ko. Kasla ka na abak iti sugal. Karon ano ti napasamak? Napagsaritaan nyo ka din ti may papan iti panangikasar mo kan ni Minda. Awan ti mapasamak akasar tatang. Kunak man no ikasar mo tinobiyam. Kunakon kaet. Kasman iti sigo din dayto sa lumay. Saan ka de? Saan day? At damot kayam do ang anak ni Minda tatang. Nanang. Ha? Anya? Kunak man no balasang ako namday di Aminda. Kunampay anak ka maabalasang. Nagbindotak, nanang. Pasensya kayo no naupay kayo manen. Ay. Kailalagarod dagiti nagkaunaan nobyam anak ko. Sapay talaga babalasang dagijay. Gamdi mo mo't kinayat ida. Gapo iti kasasapol mo iti kunam. Akap-kap na kam ababay. Wan nga rod, nanang. Kunak na awan anak ni Minda. Adamot gayam. Kat duapay. Kasla nakaumamot namin. Isa ako nga isulangan tasawag. Kahit kasano nga rodan santay anak ka. Imbaga man nagbabawi kan.
Saan, tatang? Basta di ako nagpakita pa ikan ko, ana. Apay pa'y lang, katsak matan kayat nga ikasar. Ay, anyan, anak ko. Daytan, tinaganap mo iti inararamid mo iti kalabos. Sapay kumata na leksyonan kamutan. Kat sardangamon ti mangal alilaw ka nagiti babae. Ngamen, saan anasaya at dayta, sante anak? Saan, Apulos? Sigod analaingak nga agrason, no kasday nga da ibagbaga dagiti dadakkel ko manang Emmy. Ngem iti day di aka nito, Jack Pulos na katagari. Napaiswanak ngamin kadagiti insawang ni nanang, tapudno nga adu ti babae anapasakitak, akas na dakamat kon iti immo na apaset ti surat ko. Nagbaliwaklaeng idinamamok ni Minda, tatalaga anakayawan aken kuana. Ngam nagbidutak matgayam. Manipod idin, kasla naawanan akon itiganas manang, kat dayta ti makagapo, no apay abaruak pay laeng nga aging gaita. No kasano ti kinapalikerok idi, sunga ni itan, tapanagriknak kat saan akon nga agdardaras a makirelasyon, tadyak kayat a maalilawak manan. Agyaman akmanang, to'y pagayam mo, Santi. Pagayam ko Santi, no ibasar ko iti salaysay mo, panagkunakot saan na ka nga inalilaw ni Minda. Nalabi tamas daw ka siguro iti nadakamat ko. Kastoy dayta pagayam ko, no intay sublyan dagiti inlanad mo apasamak, adda dagiti gundaway akayat na nga ibagaken ka ti sitwasyon. Ngem, kaya rigan na ngamin adi mo inkaskaso. Di mo impayan iti gundaway amang ibuksilan iti amin. Daytoy pa iti maibagak. Kunam anaam-ammom anaam man ni Minda. Ngem kalaat anagbaliw ti panangipapan mo kenkwana, apaman anaamuam nga adagayaman anak na. Tapno ibagak ken kapagayam ko, saan ang maibasar iti panaganak abalasang ti kinaemma ti may sa babae. Apay kunam. Adda ngamin dagiti pagteng iti biag asaan tayo amalapdan. Ket posible a biktima ti naangaw agasat ni Minda. Mas daaw ka siguro iti ibagbagak ita. Nga mamati ak nga uray sika, di mo inam mo no anya talaga tinaglabasan na. Tadi mo mat inlanad dito'y surat mo. Malaksid laengen no naamwam ti makagapo, ngam inggagaram asaan nga inlanad. Sapay lakuma tadi mo tagidaksen dagiti na ibagak, taimbasar ko laeng ti amin, iti mismo matlaeng nga insalaysay mo. Alakastaan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Pagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday ken ragsa, Isu